demokraatial on kriis, usalduse kriis, et ega me konkreetselt isikute vastu ei avaldagi meelt tegelikult. Jah, me avaldame meelt demokraatia hüvanguks. Kui kaua see kestab? Orienteeruvalt tund aega. Väga hea, aitäh. Kuidas intervju oli siis? Mis ta oli? See oli, ma ei tea, mitmest täna juba. Ma hakkan kaubapäeli sõitma. See on kaubapäeli. See oleks tore, siis näevad kõdelt. Mul olisid juba trenni lõpp, aga rõhma kõima läheb. Tulge meenavad siis. Eks sujub. Eks sujub. Aitäh! Tule siis meenavad. Ja kaks sammu tulla. Mis teil on siin ülbe ja valeliku poliitika? Kus sellist poliitikat tehakse? Igal pool siin. Igal pool siin? Ja Reformierakonnas näiteks. Jaa. Jaa, jaa. No siis tuleb tulla. Tulla meelevalt. Aga me lähme sinna, hea. Väga hea. Aga kaua see kestab? Kella poole 7. Okei, me saame kõuda eissi, saame nagu jõuda seal. Väga hea, me tulime kissi ja niimoodi. Turgutus pärast söömist pakkumas. Super. Meeleavaldaja rõõmus nägu. Tegelikult noored irvitasid tegi iga nädal tulema siia või üle nädal, eks ole?
seni kuni nad ükskord lahkuvad valitsusest. Olen täitsa nõus. Ja tehke ettepanek. Ja. Nüüd kah ei ole kedagi siin. No kes nad tuleb? Aa, linnapea kabinetis kustus tuli, ta vist tuleb. Pere eelarve. Kõigepealt tahaks tegelikult alustada sellega, et ma olen väga hea meel, et te olete siin ja et te olete rahumeelsed. Et ei ole mingid äärmuslased, et ei toimu mingid provokatsioone, keegi ei ole purjus, keegi ei taha teha midagi, mis võiks rahumeelsel kodalikul takistada oma meele avaldamist. 5 kuu jooksul ei ole keegi öelnud, et jah, meil olid probleemi, et jah, tegime halbu tegusi, võtame vastutuse, astume tagasi või püüame kuidagi ideede ees seista, mitte kaitsta kõige lojaalsemaid. Ja need inimesed, kes täna räägivad siin, nad räägivad kui oma kodaniku lugu, nad räägivad seda südamest, sellisel viisil nagu nemad näevad. Meil ei ole ühisprogrammi, meil ei ole mingeid nõudmisi, mida esitada kogu kodaniku konnal nimel. Tänane on ainult algus, see on samm selle suunas, et lähemate kuude jooksul saaks tegelik muutus toimuma. Ja selle jaoks, et see tegelikult toimuks, on vaja mul kõiki teie abi. Mul on vaja, et te läheksite koju, räägiksite sõpradele, räägiksite oma lastele või vanaemadele, et oli selline asi. Tulin ja minuga seisis 100 inimesi. Ja nii ei saa edasi minna. Meist endist sõltub kõik. Poliitikud käituvad täpselt nii, nagu kodanikud neil seda lasevad. Kui meie midagi ei tee, kui meie kiidame selle heaks oma vaikimisega, kui me ei astu välja, kui me oma mugavuse huvides loobume tegelikult aust või tulevikust, siis meil ei olegi midagi rohkem tahta. Me peame ise selles osas aitama. Ja mitte mingi riigipöörde või mingi muu sellise juraga või lihtsalt väljendudes, et aitab valedest. Meil on kõrini. Neile erakondadele, neile poliitilistele jõududele, kes loodavad tänasest meeleavaldusest endale kasu lõigata, tuleb meil öelda, et kui nad võimule saavad, siis need samad küsimused esitame ka neile. Kas teil on olnud varjatud rahastamist? Kas rahastajad on dikteerinud poliitilisi otsuseid? Kas te olete üritanud suukorvistada õiguskaitseorganeid? Kas te olete valmis kodaniku ühenduse kaasama ka tegelikult, mitte ainult ilukõnedes? Pidage meeles, et ainult siis me oleme vaba rahvas vabal maal, kui me saame ise oma riigi asjadele otsustada. Aitäh! Me olevad vaid äärmuslike vaadetega seltskond, kes ei tea, kuidas demokraatlikus ühiskonnas käituda. Me olevad Facebooki põlvkond, kel pole aimugi tegelikust maailmast. Me olevad üksnes idealistid, kelle soovid paremast poliitikast ei pea vastu reaalsuse tuleproovile. Jah, meil on valimised, aga millised on normid ja väärtused, mis juhivad poliitikuid 4 valimiste vahelise aasta jooksul? Jah, meie põhivabadusi pole piiratud, aga kaua kestab status quo? Mis saab pärast järgmisi valimisi, pärast ülejärgmisi? Mina olen siin täna ilmselt eeskätt näidisena naiserahvastest kõneleda mõistab. Head poliitikud, palun pidage meeles, et kui te räägite, siis te ei räägi mitte seinale või kaamerasse, vaid te räägite inimestele, nägude ja nimedega inimestele, just sellistele nagu meie siin. Palun vaadake, palun kuulake, palun räägime üksteisega ja võtame üksteist ka kuulda. Me kõik oleme inimesed, keegi ei ole seda rohkem või vähem kui keegi teine, isegi poliitikud mitte. Küsimus ei ole erakonnas või maailmavaates. Küsimus on üha enam maad võtmas tagatoa põhises parteidistipliinis, mis välistab igasuguse sisulise kommunikatsiooni koopast väljapool. Elementaarsete asjadega on keeruline sellepärast, et me oleme ära unustanud, kuidas need sõnastada. Need on meie jaoks nii elementaarsed. Näiteks see aususe nõudmine. Me nõuame ausust ja sellepärast peaksin küsima neist, kes vaidleb meiega. Kes on see, kes aususe nõudmist peab õõnestamiseks, kes peab seda äärmuslaseks.
Seda saab äärmuseks pidada ainult paadunud valetaja ja selle vastu me täna olemegi. Me peame siin meelde tuletama kõige elementaarsemaid asju. Näiteks, aususe nõudmine ei ole ekstremism. Valed on pahad. Kui poliitik toetub valedele, siis see on paha. See on väga piinlik. Margus Kiis tahab teile meelde tuletada. See kõik on juba olnud. Oli selline partei, väike grupp nõnda nimetatud seltsimehi, kes haarasid kogu võimule osa mitmes riigis. Ja seda mitte ainult toore jõuga, vaid ka rahva salakavala lollitamisega. Oli selline režiim, mille üks nippe oli inimeste pidev hirmutamine. Kui meie teid ei valitse, siis tuleb midagi väga hirmsat. Tulevad need koletised sealt, orjastavad teid kõiki. Oli selline partei, mis nimetas end ainulaadse ajaloolise ülesande täitjaks. Oli selline partei, mis armastas uhkustada erineva statistikaga, mis näitas, et kõik on hästi, kuigi ei olnud üldse. See partei käitus rahvaga ülbelt ja vägivaldselt ja püsis võimul siiski üle 70 aasta. Me peame ütlema, ei tegelastele, kes arvavad, et ainult neil on õigus teisi kamandada. Miks? Sest demokraatias valitseb kes? Rahvas! Rahvas! Kui mina olin väike, ma polnud 18 täis. Siis see vanasõna nagu käis minuga kaasas. Üks kõik, kus ma olin Tartus või Tallinnas või Põlvas. Ja igal pool ma nagu kuulsin seda. Seda öeldi, kes valetab, see varastab. Kes valetab, see varastab. Proovis seda süksel. Ja sellised üritused nagu täna sunnivad neid meid märkama. Sunnivad aru saama, et kõik ei ole korras, kõik ei ole statistika. Siin on palju, palju halba, millega on vaja tegeleda. Me ei ole Nõukogude Liidus, kus politsei tuleb meid kumminuiedega peksma või kasvab Venemaal. Politsei seisab meie taga ja on meiega tegelikult. Nad on samamoodi poliitikute vastu. Neid ka häirib. Nad lihtsalt ei tohi seda välja öelda. Perk. Mult on küsitud, kas te teete seda kiusust või igavusest ja kas te pole muud teha. Ma vastan, me teeme seda oma töö ja pereelu kõrvalt, sellest, et teisiti enam ei saa. Seda on vaja teha. Ja meilt on küsitud, mis on teie positiivne programm? Ja ma vastan, see, kui me tuleksime siia käsulaudadega, ei erineks mitte sugugi senistest valitsejatest. Meie positiivne programm on see, et iga üks teist hakkab mõtlema, kuidas te riigi ja rahva huvides tegutseda saab. Jätke oma kingitused ja sõnumid adressaadile. Ma loodan, et adressaad mõtleb nende üle sügavalt järele ja näeb, et see ei ole mitte radikaalne väike grupp, vaid see on Eesti rahvas, kes siin täna koos on. Aitab valedest. Kaua sa ikka kannatad? Et ei ole ainult üksikud äärmuslased, kes sõna võtavad, vaid lihtsalt inimesed. Ei ole rahul sellega, et valetatakse sellega, et inimeste suhtes ollakse nii ülbed, et tegelikult diskussiooni ei toimu, et ka vägagi mõistlikud ettepanekud, mis on ajakirjanduses ilmunud, lihtsalt neid halvustatakse ja öeldakse, nii ei ole ja kõik, et diskussiooni nagu ei toimu. Meil on Kõrini! Meil